Niisiis, me oleme valmis kohe-kohe. Ja Kadri Ehamäe läheb nüüd siis esimesena starti, minut täiega, nii palju kui tuleb. Kui võtame keskmiseks kiiruseks 30 kilomeetrit tunnis, siis sa peaksid saama 500 meetrit, jah? Aga ma arvan, et sa paned rohkem. Hea sile asfalt, tõuse ei ole ja ütle, kui sa oled valmis, hakka vaikselt minema ja ma ütlen, kui aeg hakkab sul jooksma. Ja aeg hakkas sul jooksma nüüd ja esimesed sekundid on kulunud 161 vatti. Võime öelda, et näiteks tipud, kes lõpetavad Tour de France'is oma sprinti, siis nad vajutavad seal ikkagi jõuliselt üle 400 vatti ja hetkel siis 23 kilomeetrit tunnis ja sul on hetkel ka 15 sekundit sõidetud ja distantsi läbitud on sul hetkel üle 100 meetri. Rohkem raskemaks või? Tahad raskemaks veel saada? Vajuta. 30 sekundit on läinud ja sul on hetkel 32 kilomeetrit tunnis on sees. Sa oled sõitud üle 200 meetri ja kas me saame ka 400 meetrit äkki kätte? 19 sekundit on jäänud, tegelikult on see minut läinud üsna kiiresti. Vajuta vatte veel, 224 on hetkel sul ees vatte, 300 meetrit on sõidetud, 35 kilomeetrit tunnis ja veel viimased sekundid. Nüüd pane täiega, 5 sekundit on sul veel jäänud, 36 kilomeetrit tunnis sa hetkel sõidad ja aeg on täis. Ja sa sõitsid ära, siis meil hetkel 11 kilokalorit kaotasid, vaata kui kiiresti. Nüüd võid minna burgerit sööma. Jaa. 0,5 saab siit, ma märgin siis ära. Eks su keskmine kiirus oligi 30 kilomeetrit tunnis selle lühikesest sprindi jooksul. Ei, mis moto eest sina oled? Mida? Mis moto eest sina oled? Mis mõttes? No meil on siin väike võistlus tegelikult, moto ässad hetkel võistlevad oma vahel, et las nad võistlevad ära, et siis sa saad proovida. Teeme nii, on ju? Okei. Järgmisena siis Hannes Soomer. 500 meetrit on ette sõidetud. Hannes, näita nüüd, palju sul jalga on. Sul peab isegi sadulat vist tõstma natuke või? No nii, Hannes, sadul on paigas, ulatad ilusti, käiguvahetus, tead, kuidas käib? Käiguvahetus tead, jah? Nii, sealt... Kadri näitas ette, et minut oli natuke vähe ikkagi. Ma ei tea, said sa üldse nagu soojaks ka või? Võttis hingeldama? Natuke võttis hingeldama ka, on ju. 500 meetrit, Hannes, on target. 500 meetrit. Ma arvan, et siit tuleb 700. Mõtle, kui sa sõidaksid kilomeetri ära minutiga. Mis su kiirus oleks? 60 kilomeetrit tunnis, just täpselt. Tsikliga mitte midagi, rattaga on see ikkagi keerulisem võib-olla natukene.
ma enne ütlesin, mul esimese 50-ga saavad jalad lahti. Siis ongi 50 kilomeetrit. Hannes on siis meie motoringrajas, hooaeg on tal juba alanud Austraalias. Lõppes kahjuks kukkumisega, aga nüüd saab siit ainult paremaks minna. No nii, aparaat on valmis, natuke võttis aega taas see üleslaadimine ja Hannes on saanud ennast ka korralikult soojaks vändata nüüd. Rodeo võistlusel Hannes võttis vist teise koha oma 29 sekundiga. Natukene saad nüüd siin vändata. Sul on siin mehi ees, sul on juba tegelikult, oleme ausad, sul on ma soovitaks sul panna vähe raskema käigu. Rapsid tühja, ei ole rohkem. Jah, nüüd sa ikkagi rapsisid pool maad tühja. Ehk et nüüd sul alles kiirus hakkab tõusma. Ja eest ikka, kangemal mehed hoiavad ikka eest suure raua peal, nagu sa nüüd hoiad. Sul on 20 sekundit jäänud. Vatinumbrid on sul küll päris soliidsed juba. 270 ei ole häbeneda midagi. 36 kilomeetrit tunnis on kiirus. Kiirus kasvab sul hetkel, aga kahjuks sul hakkab aeg otsa saama. Sul on 10 sekundit veel jäänud. Sa oled läbinud hetkel 0,3 kilomeetrit ehk 300 meetrit ja kuna sa rapsisid 20 sekundit eest väikse rauaga, siis sa ilmselt hetkel ei võida. 0,4. Ja sa võtsid sealt eest väikse peale ja sellepärast sa ei saanud hoogu ülesse. Nii et 0,4 kilomeetrit sa said kirja, Hannes. Kahju, aga hetkel teine koht. No nii, nüüd tugeva jalaga Priit Piene, endurosõitja meil, kes rodeo võistluse pani kinni, püsis pukis 38 sekundit seal. Ma kõiki teisi tulemusi ei tea, aga seda rodeot ma ise nägin. Ja Priit läheb nüüd siis sõitma. Enduromehed rattaga sõidavad, tavalise rattaga sõidavad ka vahel, ikka sõidavad? Väga palju. Väga palju, jah? Nii et see on sulle tuttav teema. See on sulle tuttav teema ja siit me vast ikkagi saame siis selle 0,5 kilomeetrit purustatud ehk pool kilomeetrit. Hetkel siis Kadri Ehamäe on juhtimas. Hannes Soomer sai 0,4, aga Hannes lihtsalt sõitis eest väikse rauaga esimesed 20 sekundit või isegi natukene rohkem. Oota, ära pane näppe, ole hea. Nii, ja hetke seisuga ennem tänast viimast võistlust on siis hetkel Priit Piene ongi juhtimas kogu seda võistlust 18 punktiga. Hannesel oli 17 punkti, Hannesel oli suur šanss päev kinni panna. Kahjuks rattasõidust ta juba kõrbes, nagu me nägime. Ja Kadri Ehamäe ongi 15 punktiga hetkel kolmas, nii et seal on võimalik veel Karmol ja Pillil tõusta ka, aga ära selle tulemusega tabeli käest ära ka, me saame seda öelda. No nii. Hakka minema nüüd, Priit Piene saab rajale
ja aeg hakkab tiksuma tal nüüd, ehk siis esimesed sekundid lähevad ja Piene siin eksinud ei ole, ikkagi eest kohe suure raua pealt raskete käikudega lükkav ja vaikselt ka hoogu ja kiirust kogub, 25 kilomeetrit tunnis ta hetkel sõidab. Nii et stardikiirendus on raudselt parem, kui oli seda siis Hannes Soomeril ja vatte ka me näeme 266 on hetkel mees juba vändanud, 300 võiks ikka ära tulla siin, 300-320 vatti, selline oleks selline normaalne, 35 kilomeetrit tunnis, 36 kilomeetrit tunnis, ilmselt me näeme seda 40 kilomeetrit tunnis ka siin ära, sul on pool maad alles sõidetud, anna nüüd Priit minna, anna minna, lase niimoodi ilusti tuule asend sisse, sul on kiirus hetkel 38 kilomeetrit tunnis, ei olegi veel 40, kas sa ei jaksagi, sul on 10 sekundit veel ainult minna, 10 sekundit, lõpuspurt 37 kilomeetrit tunnis on hetkel mehel ja see 500 meetrit saab täis ilmselt kohe, kas ka 600 meetrit või mitte, 500 meetrit on täis, viimane sekund ja 0,5 ehk sa olid täpselt sama tubli kui Kadri Ehamäe. Tule saame kuidas arutades kohe. Nii Priit, võitis hingeldama ka, natuke ikka. Natukene ikka, 0,5 kilomeetrit said siis sinagi kirja. Tuline kahju, et Hannes oma pool maad ära lörtsis kerge käiguga, Hannesel 0,4, Kadri Ehamel 0,5 ja nüüd me näeme siis supermotosõitjat Aksel Pärtelpoeg. Aksel on ikkagi rattasõiduks juba ka dressi vahetanud. Supermotomehi ma olen suvel näinud rattaga sõitmas küll boksialadel, siis rohkem küll tõukeratastega antakse seal minna. Ja seda tegelikult ei ole mõtet, eks ju puutuda, muidu ta viskab sul nagu Hannesel viskas nii-öelda eest väikse peale, siis sul kiirus langetab. Et põhimõtteliselt see, mis sul siin parema käe all on. Ehk Priit, sa väntasid siis ka välja keskmise kiiruse 30 kilomeetrit tunnis selle minutiga. Ja nad vahetavadki niimoodi. Sellest läheb kiiremaks jah, et kui sa seda väiksemalt vajutad, siis läheb eks ju kiiremaks, nii-öelda käib raskemaks ja kui sa suurt tagasi vahetad, et siis ta läheb kergemaks ja arvatavasti tagasi pole vaja vahetada, pigem hakkab. No nii, Aksel on ka kohe valmis ja saab ka oma sõidu sõidetud. Innsbruck. Ja valmis oled, nii et anna minna. Ehk siis Aksel läheb nüüd rajale ja sekundid hakkavad tal tiksuma nüüd ja anna nüüd minna, anna nüüd nii kõvasti minna, kui sa suudad. Raiu käike, palju jaksad ja me nägime siin peaaegu, et 300 vatti suutis Priit Piene välja vändata. Ja sul läks ka nüüd jälle selle väikse peale sealt eest, siis kiirust ei tule. Hoog sul hetkel tegelikult nii midagi on nüüd valesti, kiirust ei ole ja nüüd läheb ülesse, nüüd läheb ülesse. Nüüd näeme, mismoodi see spurt tehakse, 28 kilomeetrit tunnis, 505 vatti. Kas see on reaalne hetkel, mida me näeme?
mida on sõitmas meil siis Aksel Pärtelpoeg. 41 kilomeetrit tunnis sõidab Aksel ja vot nüüd me näeme jalga. Nüüd on siin hetkel tõsine jalg sees, aga millegipärast ja siit tuleb 10 sekundit on sul jäänud veel 44 kilomeetrit tunnis ja Aksel paneb päris rajut tempot hetkel. Algus läks natukene vussi ja selle tõttu ka tuleb hetkel 0,5 kilomeetrit ka talle. Aga need vati numbrid olid küll täiesti pöörased, 573 me nägime. See on ikka juba nagu rattamehe oma. Nii et jalga oli päris korralikult, aga lihtsalt sa vahetasid ka vahepeal väikse peale eest ja seetõttu su kiirus kukkus, aga see, mis sa lõpus tegid, oli täiesti imeline. Ja see 573 vatti, seda nüüd küll häbenema ei pea, see on ilus number. Ja järgmisena on meil siis tulemas nüüd kiirendusvõistluste esindaja Karmo Tammik. No Karmo, põhimõtteliselt puhas sinu ala. Küll ainult kondi jõul pead seda tegema. Kohe näeme, palju siin siis seda jalga on. Ja kes tahavad meie misside hääletusel kaasa lüüa, siis sedelit tuleb panna EMF-i boksi kasti kella 15.45. Siis on hääletust selleks aastaks lõppenud ja täna õhtul meil missid selguvad ka, nii miss, teine printsess, esimene printsess. Ehk minge pange oma lemmik missi kandidaadi number selle sedeli peale ja hääletage. Pakun, et me näeme siin ka väga head lõppkiirust ja vatte ka. Karmo on kohe valmis, aparaat on valmis. Ja kas me näeme siit ka kedagi, kes alistab selle maagilise 0,5 kilomeetrit? Tundub küll, et Karmo võiks sellega hakkama saada. Aksel Pärtelpoeg näitas tõeliselt tugevat jalga oma vattidega. Ja nüüd lahti läheb see ja Karmo laob käike ülesse mehe moodi. 5 sekundit on hetkel kulunud ja Karmo saab nüüd varsti selle hoo ülesse. Vatid lähevad küll väga kiiresti ülesse. See 300 piir läheb lõhki päris kiiresti. Ja midagi mulle tundub, et hetkel ikkagi tabloo peal õige ei ole. 28 kilomeetrit alles on sees. Ja ei saa rohkem Karmo ülesse, 30 kilomeetrit tunnis on olemas, aga millegipärast ratas ei liigu. Ma ei tea, kas sul on käsi vidur peal, 30 sekundit on sõidetud ja vatid on hetkel 119, see vist ei ole päris õige number või on? Teeme uuesti muidugi. No sa saidki 1,5 minutit, sa Siin midagi oli vale, täiesti vale oli midagi, nii et sa pead kahjuks uuesti tegema. Aga pole jõudu, sa oled tugev mees. Tehnika, see on tehnikasport samamoodi. Põhimõtteliselt mulle tundus, et sa sõitsid praegu kiiremini kui oma tsikliga, aga lihtsalt spidokas valetas. Nii et pole midagi teha, tuleb uuesti ennast kokku võtta.
ja siis on meil veel 2 võistlejat, on Keiti Meier, triali sõitja ja Pilli Toomla, mäkketõusu sõitja. Taastud. Karmol on palju mängus, sest Karmo on üldtabelis hetkel meil ei ole 5. kohal 10 punktiga ja Keiti Meier on siis hetkel 4. kohal 12,5 punktiga ja Kadri Ehamäe on 3. kohal 15 punktiga. Nii et sa pead Karmo ikkagi valusalt vajutama, et siin tõusta. Tahad ise järgmine olla või kuidas tahad? Ma panin ka täna ära. No nii, uued seadistused on tehtud ja saab Karmo uue katse, sest esimesel katsel ikkagi väntas mees 40 sekundit tühja. Ja nüüd on sõit alanud ja millegipärast nüüd siis hakkavad alles sekundid jooksma ja nüüd sa saad sõita küll, tundub normaalse hooga ja sul on nüüd alles 5 sekundit kulunud ja kiirus vaikselt ka võiks ju kasvada. Aga mulle tundub, et see on see probleem siin, see, et sa sõidadki ainult 160 vatiga. Et see on see probleem, miks ta ei saagi rohkem minna. Aga nüüd hakkavad minema, nüüd hakkab hooka minema 33 kilomeetrit tunnis sul oli, sul on alles pool minutit sõidetud, nii et sul on võimalik siit tõusta küll. Aga neid vatinumbreid siit ikkagi hetkel ülesse väga ei lähe, 36 kilomeetrit tunnis, 0,4 on täis, ilmselt see 0,5 tuleb ka mängeldes täis. Viimased sekundid siin ja 0,5 kilomeetrit tuleb ka sulle. Tuleb ka sulle.
No nii, ja järgmisena on meil tulemas siis Keiti Meier. Keiti on meil siis triali sõitja ja saab ka oma aja siit kirja. See 0,5 on hetkel meil selline liidri tulemus, millest ülesõitmine tundub, et on suhteliselt keeruline. Veel madalamaks saada, saad olema. Võib-olla veel. Jäta nii. Proovi siit käiguga vaata seda väikest. Natuke see misside võistlus, viimane võistlus venim natuke. No nii, ja kohe kui siin me ühele poole saame, siis lähme vaatame ka veel misside rattasõidu ära, kuidas neil see viimane võistlus läheb, et oma viimased lemmikud veel välja valida, aga nüüd on siis Keiti Meier valmis ja saab ka oma minuti siin ära vändata. No nii, anna minna. Ja Keitil on ka siis esimese meetrid nüüd siin ilusti sõidetud. Kiirus ka vaikselt kasvamas on. Ja vatinumbrid ka seal 200 juures juba paistavad. 15 sekundit sõidetud, kiirus 26 kilomeetrit tunnis. Nii et me näeme siit ka ikkagi kas isegi 40, igatahes hetkel see kiirus kasvab küll väga hästi. Ja vatinumbrid 231 on hetkel olemas, sul on alles pool maad sõidetud, 35 kilomeetrit tunnis, hetk tagasi sul oli 0,3 kilomeetrit saab varsti täis. 20 sekundit jääb veel sõita. Ja finišijoon paistab, kohe jääb 10. Ja mulle tundub, et siin kõik jäävad siin 0,5 kilomeetri peale siin enam-vähem pidama. Ja nüüd on aeg täis ja kui palju tuleb, 0,5 kilomeetrit ka sulle. Nii et see lõpuvõistlus läheb jagamisele. Ja viimasena nüüd siis Pilli Toomla, mäketõusumees, väga valusa jalaga vend. Siin vaata jah, et sa ikkagi seda sadula toru jätkuks. Ja kas Pilli lõpuks ometi raiub ära selle 0,6 kilomeetrit ka minutiga? Ma ei tea, mis kommenteerida.
€16 või midagi sellist. 1 eur maksab, see euromärk on nagu 6. Ei, need pallid maksavad 1 euro ja see on ainult, et see 1 euro maksab see. Ma ei tea, ma ei ole proovinud seda asja, aga ma arvan, et see on väga raske. Lugeda. No nii, ja viimane võistleja on siis meil Mäkketõus ja Pilli Toomla, aga saab siis nüüd sõita sirge tee peal minuti ja nii kõvasti, kui torust tuleb. Ja võid hakata liikuma. Mine nüüd, Pilli, täpselt sama maa, mis teistelgi ja kui hoog on üleval, hakkab ka aeg tiksuma ja aeg hakkab tiksuma nüüd, aga millegipärast ei lähe mees koha pealt ära ja aeg ka tiksuma ei hakka. No nii, nüüd läheb sulle ja sul on kohe alustuseks 235 vatti juba ees ja kiirus on sul juba 20 kilomeetrit tunnis. Soomer sellel ajal oli alles 3 kilomeetri tunnis kiirusega sõitmas. 30 hakkab sul Pilli täis saama nüüd ja me näeme ilmselt siit äkki nüüd ka kiirust või distantsi, mis on 0,6 kilomeetrit äkki minutiga, sest et sul on hetkel nüüd sõidetud praegu kohe on sul sõidetud täpselt pool võistlusmaast ja pakun, et selline 250 meetrit on sul küll läbitud, aga sa nüüd oled juba hooga. Kiirus on 40 kilomeetrit tunnis, see on juba enam-vähem see, mida Aksel Pärtelpoeg meile näitas. Vajuta nüüd, sul on 20 sekundit veel aega. Vajuta veel, kiirus on 39 kilomeetrit tunnis, 0,4 on sõidetud, 0,5 saab ka täis. Kas saab täis? 10 sekundit on veel jäänud, 0,5 saab ka täis nüüd kohe ja nüüd läheb veel 5 sekundit ja me ei näe ikkagi seda 0,6 siin ilmselt. Ehk tegelikult tuli ära 0,6, nii et meil on kindel võitja ka ja Pilli Toomla teeb ära ja 0,6 on olemas. Aga isegi ei hingelda üldse. Nii et selle konkreetse võistluse Pilli pani kinni.